Tini Sukrobar, sari yo ang joto chini 19 ta tribe ni tui ye kau sisa sanai. Tma mi hing khe joto sini bo panda se. Chung 19 dopha la sing se chung joto Tiprasa. Abo no ang ma samo ni samchumo ni kau khe tma hing khe, chini takhu David Murasing joto chini Tiprasa ni baoh wo bini bkha samo bai, bung khanangmo bai khe ye Delhi yo thanng ou. Abo Delhi yo thanngmo ni baoh panda wo ang bari khe khakchang ye ma tong ou. Abo khakchangmo ni bsing yo samchumo ni kau khe tma, chini Tiprasa 19 dopha ni bsing yo bini baoh panda wo, tma ni baoh panda wo je nouh wo tongnai rao asuh khupor hamya sa, abo ni kau no se ang tini sa nai. Prothome wo ang samchumo kau khe bo se, chini bromnang sir, ex minister, MP Jitendra Chaudhary, bung to keha sinai se, bung to senior keha leader se chini Tiprasa ni baoh panda wo. Bung asuh simo rungmo tong khe, bini baoh panda wo tma ni asuh bkha hamya khe tui ye media wo bung asuh bung sakhlai nai nang. Ek number kau bo. Khe bung uaingsouh di, 15 je 25, 30 bosor porjonto bung CPM sorkar chá ye Delhi MP porjonto khe ye bung chini Tripura ni baoh panda wo, chini Tiprasa ni baoh panda bung tma tang, abo bung nijer bung chinta khe tong. Khe bini baoh panda wo bung chinta khe mani khe ye tre keha ni baoh panda wo bung hamya samo, bari khe hamya. Ang prai social media wo nuh ou, bromnang chini Jiten Chaudhary bung samo, 100 wo bini kau Tiprasa ni baoh panda wo 100 wo matro 10% rao kaham tong bini. Tre bad baki kau bini sarthok ni kau se bini thing bamo. Thik totru abo dei chini takhu sir bromnang Radhacharan Debbarma, bung pho no bari khe ye chini takhu David Murasing ni baoh panda wo bung hamya sa ou. Bini baoh panda wo tma ni bini bsaoh wo tma samo tong. Bung thanng ya le, bung hing ya le, bung asuh si khe ba, bung hing di tang di. Bung to keha boyoskor ni brouh se ong ha khe, bung simo tong khe ba bung no phrung di, sa di. Kaham ni baoh panda wo. Hing khe ba, bung Delhi yo thanngmo bung jati mama no ong phainai de, phai ya de, abo bung brekhe sinai. Bodeima kau sanaima khe keha ni khaphang ni kau no bung bairi mi. Ar khe se. Ar khe baoh ye, Tripurasa ni bsing yo, 19 to dopha la se chung Tripurasa la sing ou. Omo ni bsing yo kbangther khe chini takhu Debbarma rao no songkha gbang. Second khe Reang rao. Omo ni bsing yo tre joto tongo. Kha phernani, kha kuinani kau samani ya. Aro kaham khe buji di. Keha brok ni bumung no khu ya khe sobo abo chung kebo no si ya. Bumung khu khe se o phona se hing chung simai ou. Bo se kuno hamya kau sami ya. Obo ni baoh wo ang ma sa ou. Reang rao bsing yo tong ou. Mondro Reang bo bung bo age ek minister se, Santi Ranjan Reang bo tong ou, Gouri Shankar Reang bo tong ou, North ni bsing yo Doi Rajen tong ou, abo ni khe tai kaisa Prem Kumar Reang tong ou. Tebo no chung asuh hamya sa ya. Hing khe Debbarma rao ni bsing yo tani asuh kau sa. Media no kha hing khe, o phona hamya pho, o phona kaham pho, o phona chaya pho, o phona chá pho. Lachi di kisa le. O David Murasing boro ni brouh. Bobo chini Tiprasa se ble. Bobo chini jati se ble, chini gusti se ble. Eto din, eto sal, lai ye thanng kha. David Murasing khe hai no Jitendra Chaudhury thanng thanngmai kha. Nano Radha Charan thanng thanngmai kha. Ei, thanngmai ya khe, kau no bisi ta sa di. Bung thanng ye jodi success ong phai kha khe, nini Radha Charan ni baoh pho kaham, nini Jitendra ni baoh pho, Jitendra Chaudhury ni baoh pho kaham. Hing khe ba nung asuh khe brouh ni bkha no nrao tani asuh sa. Nang ba gyan tong kha khe ba asuh sanani kroi ble. O YouTube rao nuhmo hai, nijer bsajwk rao no rape khlaimo hai se ong si ble, nang ba khlai ya ni se ble. Nijer bsa butui no se hamya sawi, tai boi no joto se sai tong kha khe ba. Chai phai khe ba chini joto rao bago Tiprasa bago se kaham le. Tani mono asuh sinjor pho, mandar pho, mayong pho, musa pho tani asuh sai tong na na. Thik totro omo hai. Age bo chini Maharaj Pradyot Kishore Manikya, bono boi hamjak ya age phrugo. Jati samung tang tongnai khe hamjak ya. Obo de kau ongsi. Tripurasa ni baoh panda wo samung tang tongnai khe hamya o kau ongsi. Nrao ba waisa sorkar chái se achouh khe phai kha hing khe ba, teibo ni sorkar chái tong si, boyos ni onujai yo achouh khe se nije ni sa suk no joto no phrung di, nogor hing phrung di, nogor hing sa di. Tani pisoni pisoni bo, o phona hamya bo, obo phona chaya bo. Mai chámo ni gyan khe obo hai ta sa di. Mizoram kotorma nung khna le Mizoram. Sikang no tamo samo tong, khe de khna kha. Brao bai brao tamo sa, mungsa sori no, khe de khna. Sak ni saoh wo gyan jodi tong khe omo hai teibo ta sato, ang o kau no ma sao. Thik obo hai, Patal Koina no bo omo hai ni sao. Age pho Patal Koina TPF khlai tong pho. Bobo joto ni bagoi sa tong le. Bo se ong kha tamo ong kha, ulo phai se khe Patal Koina no bo ruhkhlai se rohor kha. Nung chaya, nung jati no si ya. Khe nrao ni baoh pho no subo hamsi nai. Radha Charan no bo no nuhphi phai kha di cho. Chini Jiten Chaudhary sir no bo nuhphi kha le. Abo nijeni akol no bo uansouh di. Nijeni akol no, nijer tamo mui bai mai chai tong, abo no uansouh di kisa. Uansouh ye kau sa di. Kisa le lachi di. Borok mnusu gyan tong kha hing khe, mai chámo ni gyan, buma pamo ni gyan tong kha hing khe, uansouh ye kau kisa sa di. Nijer bai nijer rao aro wo nung nrao lachima sungsa kau ta sa di, boi bai munu jak nai. Tabo boi ni bsa wanjoi rao tamo ong? Tamo khna? Are nijera nijera brang salai ja, tamo? Tai kaisa chini takhu Boloram Debbarma. Bo le tamo saka? Lachiya de bo? Bo ba asuh phan gwnang, asuh sinai hing khe ba. Bo bo tang di, jati ni samung, ha ni samung. Nogo tongwi se kau kotor sai tong. Lachiya de bo? Lachi di kisa, uansuk di. Lachinani kisa rung di. David Murasing tamo bo? Das de, Nath de, Pal de, na Ghosh de, Chakraborty de, na Bhumij de bo? Bo bo Tiprasa se ong khna ble? Nung bo uansukmo kaham khe ba, Kaithor no solop di teisa, bini deing mo no chini Tiprasa hampanda mansi dou hing ye se uansuk si di. Kaithor no lob di. Ayang bale nahor ya, nijeni bektigoto se teibo montri chánani, teibo minister chánani, teibo MLA chánani, teibo chairman chánani. Chini takhuk David Murasing thanngmo no le brang salai ou. Montri chánani pho, MLA chánani pho, MP chánani pho. Nrao ba chá phaijak nung le, na chá phai pho le tamo khlai kha? Jati ni bagoi yo? Jati ni bagoi tma tang ha le na? Sarthok se ble. Chini sir Radhacharan Debbarma, bung Khumulwng wo ADC ni ex minister, borok no se borok hing ya, chisning ya. Obo se ta le nai di, koktor samani. O chini sir Jiten Chaudhary no tei bo bo hai no. Area rao di tang khe phantok bemai tei thok o simi sai tong bo. Uansuk di, uansuk di kisa de. David Murasing le nijeni sa ni suk ni soman sei. Nang siri si. Obo nije sa suk no, obo hai khe hamya sa tongnani gyan de tong. Uansuk. Uansuknai rung ya khe ani di phani ang phrung ri ano. Sidi kaham khlai ou. Tabo boi khe somoi bai sal sokphai tongmo rao no chung joto chini Tiprasa bai khe chung thangsa tongna no, chini Tripura je, Tiprasa rao age je lai phaimo bo omo hai no khe tabo le chung sisana nang kha chung salai se chung ma tong khe, nrao houhgra borok se omo hai kau sai tong kha khe, chrai rao tamo ong nai? Chrai rao tamo sisi nai? Lachiya. Lachi di kisa, lachi di. Lachi ye uansuk ye kau sa di. Belai khna kha. Onek khna kha nrao ni kau no. Khna ye buji ye tongni mani ya, tai tongni mani himba koi se ang tabo nang buskang wo live wo phai ye nang no kau ma sao ang. Boi ni bsa wanjoi rao no asuh salaimo khna ya ble. Tani chini Tiprasa ni bising asuh salai. Thangnai ba thanng ye tongsi do, hingnai bo hing ye tongsi do, tangnai bo tangnai tongsi do. Nini mote nung tang di, nung birodhi ni, nung birodhi ni mote nung tong di. Nini ruli ni, nini ruli mote tong di. Nung no hamjak khe nung mungsa sai pho no nini loge thanngnai ble boi. Nung CPM ham kha khe bo, bo emne no thanngnai. Nung Congress ham khe bo, bo emne se thanngnai. Nung obo tai kaisa no hamya sa wo, tai kaisa no chukya sa wo, obo hai de boi thanng nai. Re, kisa le lachi di. Mai chámo ni gyan tong di. Aini rang tongmo bai, aini ha tongmo bai, nok tongmo bai ong ni ya borok le. Kotor chikon joto no chung thoi nai. Thoipai thanng phru wo mung kaham sajakna ni kisa nai di. Obo se nini bisas khlaimo ni kaisa nini ongko. Nini Hindu bo khlai di, nung Christian bo khlai di, Buddho bo khlai di, Muslim ni khe di. Tobo kaisa le nini uansukma nangnai ble. Boyos nung nuh pati tong ni ya. Area ni kok bai sa de, naoi loge taktorma hingmo tei khe se nrao ba sai tong si ble. Chini Maharaj no bo age hamya salai tremo nai si di. Maharaj ni yasku ni, o yasku hai de no dam tong. Lachi ya de. Omo tei kok sanani. Tai kaisa tong kho. Nogo achouh ye kau sai tongnai. Chini Sir Advocate Da Horidon. Bono bo prothome no police joto, o borok khe kaham si mano. Bo se naite naite, tamo ong kha bo, last phaising khe, bobu jati ni se sutru. Tiprasa ni se sutru bobu. Khe nrao simo bo boro wo. Nrao ba sarthok se ble sarthok. Sarthok simi se si ble. Obo nrao hai joto ni ongkha hingkha khe Tripura taisa khamwi thanai, chini Tiprasa rao taisa khamwi thanai. Tripura ha khamwi thanai. Nrao simo kisa kom khlai di, uansuk di kisa. Nrao ba poro bo gwnang se hing khe, rang bo tong khe, ri bo tong khe ba, nrao ba gyan ba taisa kong no si ble, poriborton gyan no si ble. Nani gyan boro wo, ang lachijak kha. Ang mungsa khlai ya, ang boini thing ye yakgu lung se chai tong. Teibo pho no nrao hai brei ong li ya ang. Nrao hai ni bokhrouh kroi aini. Hamya bokhrouh simi kroi. Abo ni bagoi no se ang nrao no kha tongni mani tini ni ma sao ang. Are ma ye nrao si di kaham khlai. Taisa bujo di, siya rao no taisa loge tui di. Siya rao no kuti mo na tamo bahai khe buju ri nai. Jiten Chaudhary momo hai, Radhacharan momo hai, o Boloram momo hai, Boloram bo bolo hai khe jat se kau sa ble. Bolo, musuk hai. O chini Sarada Horidon momo hai. Nrao simi sara jibon no kotor chai tongnani abo simi de si. Nrao simi kotor chai pho no jonogon no nang bachai ri ye Tiprasa ni hamkrai no TV mai kha hing khe teibo dhonnobad ri yo ang. Buko nang no bo nai kha ble. Mungsa timi ya, mungsa chari man ya, mungsa khlai mai ya. Teisa se Tripura wo hor se choung ri si ou. Bolong borok mung bang ri oi, bolong borok mung bang ri oi. ATTF pho, BNCT pho, Tiger pho, Sengkrak pho. Omo hai se nani amol wo nuh ble. Boro wo nang jati ni samung tong. Are bo ge tini ni kau ang bisi lau ri ya. Teibo no sanai, ang asuh thanngsi ya, tini asuh bai no nrao ang no sini nai khe, aini bumung khe D K Reang se, North Tripura ni borok se ang, nrao bai ulo pho no salai nai. Joto no kha bai khu bai ang khakchang ye nrao no hampan ri ye, asuh no tini yo ang kau mthak kha.